Aya bro, moi tu na apni khan nishina mukha manu nahoi to, ai, ai. Kine taste tu janibo. Aya, moi tu na sabji te etu nimok hali na kha, etu hi janibo taste tu. Nahoile tu moi la muk etu kine kati na moi khai na, etia tu kotha kuribo. Etu karne moi ke puzzle na khilabi de, puzzle. Apni puzzle khilabo koile na, moi jai na direct Google te pra search kuri na, apni ke aro reply dibo. Kile karne na, muk tu taste sest eku najane, moi tu, moi la muk tu thaki ase, enia hi ase, etu karne kha sa nai na, etu karne taste najane de. Yo, biya na pabi de. Cho. Aya bro, hosa bi etia tu apni pauri jabo na ki? Duijun etu manu aro moi duijun na, moi la friend aro moi duijun tu nam matia time te tu kokai bhai matibole laga nam matise tu. Etu karne etu time te kile apni ahina moi la suku pura dikhise tu apni ke. Tu etia tu pauri jaise. Aya, etu karne na, nam matibole aha time te bi apni dikhi loise aro etia tu enia koi ase. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Etu karne strangers nishina na nakuribi de. Duijun tu na lock mari na ase, tala mari na ase. Etu karne na duijun la face tu same nishina ase de. To apni khan bi jane, etu tu moi la bhai ase koi na sathi khan hi ase. Etu karne na morom pra enia kitia bi bhabna nakuribi de. तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। To apni bi biya napabi. Aro aina moi ke lock kuribi. To aina lock kura time te na, duijun la face te tala thakibo, etu sabi de. To tala na thakile to alag manu hobo koi na, apni ke janai dia ase de. To tala tu sure thakibo. Aro koa nishina, moi na, moi nam matia time te, moi la suku pra apni ke dikha nishina hi apni ke dikhabole mon jai koa tu na, apni ke rukhi ase. Etu karne, moi ke aina joldi na, akhuni ekta thuri na aina moi ke joldi lock kuribi de. So, biya napabi de, bro.